Uno, pa cuminsa, ta un honor di ricibi un prome minister pa bin den nos veld capaciteit y no bin hoofdkantoor. Dice veldcapaciteit, esey ta interesa, pasobra ta bin di e mundo di veiligheid, e ta encarga cu esaki. Y di dos, pa e wak, door cu Reino tin un Koninkrijk Veiligheidsstrategie cu ta bisa cu nos cada un tin cu bay fortifica nos resistencia pa cualkier calamidad, doesn't matter cu ta humano of natural. Y e ta interesa pa wak con avansa Aruba ta den su loke nan ta yama nan veerkracht y weerbaarheid. Y esey nos a demostra un parti di nos capacidad cu tin na Aruba, cu nos por ta e prome fase di un incidente grandi, nos por deal cu na Aruba y nan a reconoce nan logo nan ariba nos equipo nan cu nan a financia. Kemen esey nan ta agradecido tambe cu nos reconoce cu tin un samenwerking entre Hulanda cu pais Aruba. Bo ta mira esaki positivo, tin mas reto nan of tin mas caminda nan cu CMO lo ta desea pa mehora y sigui cana y pa ta mas efectivo? Nos tin dos por, nos tin cu yega 2030, un Aruba resiliente cu por deal cu prome 12 dia nan ariba su mes capacidad prome cu nos haya asistencia internacional. Esey ta e meta. Hulanda ta ondersteun nos mas hopi mes den esaki tambe. Nos tin un relacion di trabou den Reino Hulandes, kemen entre e siete paisnan den Reino Hulandes, nos ta reuni dos biaha pa aña y nan nos tur ta yuda otro. Loke cu awor cu nos ta lantando e team di experto hulandes, cu cualkier momento cu Aruba mester di experticio, ami por haci un yamada y e experto nan ta bula bin Aruba, bin sostene Aruba pa sigui progresa y sali for di e sistema di desaster.